Bithung Rengthama constituency arlo Doctor Tuliram Ronghang, Doctor Himanta Biswa Sarma atum amephi kekaipon. Romen Rongpi abeg bus along pen bangponpidet. Pini arni kangsam abirta along pen neli birta thanbangpi Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Pini Bithung Rengthama ahavar kaparlo Kolonga Pathu Aklam along APHLC asong atum pen Doctor Tuliram Ronghang lapen Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma atum amephi kekaipon. Kedamtang Vosik niphai nerkep arni Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo long 26 ahavar along ta Karbi Anglong Autonomous Council kilik padoponsi ahavar tin along ta rat atum vote jokponlo. Sitame ongdung adim mate ahavar along ke kopine kasiksak kedokok pen ajok rat atum thurpaksi penang an hur pachudutlo. Lapuson ajoinesi Duar Amla ahavar along sitame kedamtang Vosik niphai nerkep arni ke kilik pajutpon un-edet ajoine puthot pini Vosik niphai kep arnisi kilik padoponthulo. Lasonsi Bithung Rengthama ahavar along sitame inut banghini atum areng ahu keso pu alam klanglo. Labangso ajoinesi pini APHLC asong atum Bithung Rengthama a constituency along ta repoll padovek nangji pusi Doctor Tuliram Ronghang lapen Assam a CM Doctor Himanta Biswa Sarma atum amephi kekaipon ahut kehang padopon. Anparta Assam State Election Commission atum pen Karbi Anglong Autonomous Council election kepadopon ke democratic aron kalipin puta kapinrem padopon. State Election Commission atum kopi apotsi aron ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along mesen lapen ingsamjin pen padopon thekthedetlo. Lapen Assam a CM sitame Home Department along ke un-edetlo. Aron ateng ke puta kehang padopon. Nijang Karbi Anglong a DC amatsi returning officer sitame mesen lapen ingsamjin pen kilik kapatangponji aphan ajakong chepaklangponlo. Lapen Doctor Tuliram Ronghang Bithung Rengthama a constituency pen BJP a candidate sitame lapuson kapacharvo sai kepadokok aputhak sitame sodak pen pinrem padopon. Lasi Bithung Rengthama a constituency along sitame re-election padopon nangji pusi APHLC asong atum pen kachesongpon ahut bangkethom atum aphan amephi kekai padoponsi kehang taram ta padopon. News Desk Report, Karbi Daily News. Himanta dolo, lapen Tuliram dolo, lapen State Election Commission atum dolo, latum asi pini mephi kai nangkoklo. নিজৰ ইয়াতে দাদাগিৰি হিচাপে কাম কৰি গৈছে। সেইটো ইয়াতে আমি আমাৰ ডেমক্ৰেচি কাণ্ট্ৰি হিচাপে তেওঁলোকে যিটো কাম কৰি গৈছে, তেওঁলোকে কোনো আইন কানুনৰ বিৰুদ্ধে কৰিছে। গতিকে সেইটো আমাক জাষ্টিচ লাগিব। সেই গতিকে আজি আমি গোটেই প্ৰতিবাদকাৰী গোটেই সকলো মিলি কিনি আজি আমি এই মন্তব্যটো দিছোঁ। কাৰীটো আমি মানে চলি থাকিব, এইটো আমাৰ কেতিয়াও পিছুৱাই নাযায়, আমি আগলৈ গৈ থাকিব। ইয়াত আজি আমি ইয়াত কম চে কম হ'লেও আমি 100-150 জন মানুহ লগ পাইছে। তাৰ অহাকালিৰ পৰা যদি আমি, যোৱাকালিৰ পৰা আমি তেনেকুৱা প্ৰতিবাদকাৰী চলি আহিছে। তাৰ উপৰিও যদি এওঁলোকে যদি আমাৰ প্ৰশাসন বা আমাৰ Election Commission of India, Election Commission of Assam যদি আমাৰ কথা যদি নুশুনে, তেতিয়াহ'লে আমি আকৌ ইয়াৰ পৰা বেছি অতিৰিক্ত মানে আমি বলেৰে জংগী আন্দোলন কৰিবলৈকে আমাৰ বাধ্য হৈ যাব। সেইটোৱে আমাৰ চৰকাৰৰ কাৰণে আমি Ilitum dak Bithung along sitame Arleng atum ke ame ke chichar si det ma, mate ari tong kavedet ma. Amethang atum ta ber theke, amethang atum ma theke. Jongsi Tuliram jongsi la-an, alangli jongsi kehaiji aphan la confidence do pute pi apotsi lason klem tarlo rat aphan, pi apotsi rat aphan ketheng chok. Nelitum amonit aphan arlo pen, ala vote kejok arlo pen pondetsi, hong an pondet, field an parai pen pondetsi ketur kesak alangtum aphan ketheng kechok. Lason helo ma rat aphan keklem nangji. Lake nelitum chedon athe alanglitum aphan lake. Amephi kailo, lake tum kapinrem abang ke sodak pen pinrem lo latum aphan. Prabjit pen dak ke Bithung along ke, nelitum ke re-election abang nangvek pu lake. Kroikre lo dak abang ke, re-election do ti kroikre lo, chesong abang ke bak bompo, chesong bompo lake nelitum. Amethang avote abang ke anuttin ta chejok longnei. Methang avote methang chejok longnei. Dak rat do ke lake thur bompo, chesong bompo lake, ingtontelo lake. Alanglitum di, dak BJP along kedo phrok agunda so asatum, nelitum aphan amonit aphan nangkether, nangkechok lake nelitum kroikre lo. Nanglitum tame munthi pamenon. Labangso alam abang ke latum munthi pamenon, chetheng chechok ke ilitum ke, labang ke ilitum ning dokdelo, lapen atum sitame chiningrilo, lasi ketheng chechok abang ingtonnon. Jongsi ingtonte bomlang pute itum chesong thip pu lake. Nangchesong bompo. Nangli hem tong abang pune konat tong dami chini. Gunda do-an aphan pangrum si nelitum ke nangchesongvek pu lake. Nangli hem atai, nahok tahai, lasi nangtum munthi pamenon. Mo nanglitum, nangli jongjong pen ajok, nanglitum gunda pen ajok, nanglitum hem asor katherak nang, nangtum kadokave rat therak nang, hala abang ke nangtum adai che-en nangji lake nanglitum. BJP atum along hang chepangtang re. Nelitum ke Monit kali ma, laso apotsi nelitum ke re-election do nangji. Laso apotsi kehai nangne, nelitum kehai ke tui kroikre. Nelitum ta ekdom nening hang pen nelitum doklip chesongsi ta alangtum nelitum aphan bisi nangli-ong ke nelitum ta nonke chesong nangkok nelitum ta. Balti kejok ta ne alangtum ta deke, te homan odhikar vote kejok kejok ta odhikar do ke, a-right do kejok ta. Lake kebi phiti mane atum abangke kadokave hem isi pon ping la kaprek atum si alangtum si cheyeng cheyeng po alangtum si vote pi ra ponte nelitum nasi dodun la. Ita alangtum detlo ma ningkan ko thomkep kecho nangji ke, ita rat atum nangnelo ma. Ita alangtum det akam ke jakong nangno abangke klem nangne. Lapen non apor ke nelitum kroikre, re-election dovek nangji. Re jongsi election dolongle ke nelitum kroikre. Lapen nelitum APHLC asong ma lalo. Alangtum open challenge. Open challenge. Alanglitum jongsi Tuliram Ronghang jongsi la-an chepangtang pen pulote di, open challenge nelitum pulo. Nangli jongsi la-an kaphere, jongsi lapen nangli jongsi kehaiji confident do pulote chesong pro bana, chedan pro bana, chelang ana, komatsi hai ma. Gundagiri pen kalidet nangji anta. Kalidet nangji lake. Nangli jongsi la-an akematha thek pulote nelitum ingsamjin pen chesong ana, komatsi hai ma, hala chelang pame ana. Nangli haiji ma labang. Open challenge, open challenge. Kedamtang Vosik niphai sirkep arni, analo porphai krehini apor malom Diphu Kaba bus station along Romen Rongpi Diphu pen Samelangso kacheleng Super Deluxe pu a-bus counter along ticket ensi bus along bag chethamdamdet pen malomso aphi bag ponpidet. Kedamtang Vosik niphai sirkep arni Diphu arongsopi along Tekelangjun Kangnek Tokbi arong amekar Romen Rongpi Diphu pen amethang ahem Tekelangjun kevangbom ahut Diphu Kaba bus stand along tickets ingthandamsi puthot Diphu pen Samelangso kacheleng a-bus Super Deluxe along arlosi a-bag angsong chethapdamlo. Bonta bangso a-bag malomso aphi ke Romen Rongpi chetheklongledetlo pusi pachinipon. Halabangso a-bag along kedo lake Assam Gramin Vikas Bank passbook account number 7415010063398, checkbook lapen ATM card ta do, lapen tangka ta sitame masapso do pusi Romen Rongpi pen nangpachinidun. Romen Rongpi lapen ahem asor adon arap atum pen kachinipon ke madu abangphu le ponlong sita puthot nangchevoivek tha. Lapen bag tong kachelardetlo ma, mate bang tong amethang a-bag chitinlok tong kepondetlo ma pusi manghu pronglo. Lasi madu arideng le do sita ning keme pen nangchethonvek tha pusi Romen Rongpi lapen ahem asor atum chiningripon. Moniram Bey report, Karbi Daily News. Dak Tekelangjun pen Diphu an damlo. Poisa tangka asap asup chi-ulai chomlo. Anke hala account ta dolo, passbook, checkbook ta dolo, jarong arlo chethap ikthot, anke hala ticket ta cho-endunlo, kevangji pu a-bus ke Diphu pen Samelangso tok an a-bus si kevanglo alangli. Sitame hala gari start lo, anke bang kethom phli amonit utpat utpitlo, anke laso bag abang ke humponjok amat alangli ke checheck-etlo, ajarong checheck-etlo, gari arlo amat ke longledetlo, non anta komat tong kepon ne, Karbi lone, Parok lone, sitame puthot chiningri thuiklo. Laso documents amokha nangkechevoiji aphan chiningri-iklo. Athe pima account do, checkbook do, tangka poisa abang ke ipi tame, ipi pis tame to, la account an ke kadokave a-Karbi aphan ta chiningrilo. Bakpani Tekelangjun Roman Rongpi aphan alanglitum nangchevek asonte me parji. Lapente hokulu ke jonaisu. এই যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং ষ্টেণ্ডত এই যে হেৰি ৰমেন ৰংপি একাউণ্টৰ চেকবুক বেগত ভৰাই হেৰাইছে। এই account book, chequebook যোনে পাওক, যোনে লৈ যাওক, বেক দিবৰ কাৰণে, তেখেতে ৰিটাৰ্ণ কৰিবৰ কাৰণে সকলোকে অনুৰোধ কৰি এই ৰমেন ৰংপি হাতত দিবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। Romen Rongpi, ne dak Tekelangjun pen Diphu damlo, poisa che-ulai dam pulo, Assam Gramin Vikas Bank, koi asap sup che-ulai damji pusi damtangdetpo. ulailo, ulaidet pen bus stand, Diphu bus stand along ticket cho-endunlo 10 number ke. Laso malomso aphi kangnilo, ajatlo. Monit asapso bhir chole. Angsong cholanglo, bag avedetlo. Abang ke neliphan nang ke bag document ke nangvoi asonte meparji. Lapen tangka mahal ke lake to voi ta chok, voi ta chok. Ta document abang ke nangsot. Chinthong MAC constituency arlo Upper Chinthong lakha 61 Laru polling station along Khasi akhei atum 60 sose abangphu atum vote jonglongledet lapen BLO voter list patupijoi pu alam keklang. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong MAC constituency kaparlo Upper Chinthong anatthu polling station lakha 61 Laru angkang Umlaper, Pideng Tilei lapen Umster arong arat atum vote kejokdun longledet ajok aning kachepa-oi rintilo. BLO Kiri Phangcho lapen Badri Chetri lapen Sajib Chetri atum keklem par pusi rat atum akoi kipipon. Khasi akorte atum adap pen Laru polling station along chihumri dap pen hadak adim aklong an kele ahut ke amen ave pusi BLO atum thandunlo. Hadak amen ave pu pen puthot Langhonjar a-PS along humri dam pen hadak ta ave pusi chethandunlo. Lapen puthot Moushaldiang a-PS along humri damthusi hadak ta lason thakthaklo. Labangso ajok rat atum kamanghu thepik khangjanglo. Atheke Longthom a-PS humri damdet pen voter list along amen klangkledet puke aning chepa-oi rintilo. Puthot inut Francis Magdo abang Laru a-PS along humri damthu pen BLO aphan chingki pen voter list peklangthusi amen dokok ajok puthot bang 20 atum vote jokthulonglo. Non lapuson a-BLO atum sai langno keklem par atum aphan sorkar atum pen kopilo akangsai bipo. Tribal area along la BLO banghini atum kopi athesi voter list patupijoi nangpo. Inut rat sai klembangphu Longsing Bey tame latum aphan sodak pen State Election Commission lapen DC atum ingsaivek nangji pusi choningriponlo. Lapen la vote kejok longle atum aphan tame secret message penta dengthu nangji pusi alang jongjung pen kachiningri padolo. Humson Bey report, Karbi Daily News. Neli kipu abangke la BLO atum aphan thedung action en nangji lapen alangtum sakuri ta than nangji pusi neli mat pudamlo. Athema ladak observer atum lapen Election Commission atum lahai alanglitum aphan lahai BLO atum aphan lang pame nangji apotlo. Lahai BLO atum la electoral roll kapatu ke lake aron kali, Karbi Anglong lake Autonomous Council a-election thulang. An lake tribal aso a-election lapsi council authorized, council pen authority legi pita kali, mane legi puta kali, alangtum nenghang si klem apot labangke alanglitum aphan action pakanai lapen Election Commission le alanglitum aphan authorize pilongle ahok pulo tangte Election Commission abang alangliphan action chi-en nangpo pini penap neli puji abang. Non la jitu kejok longle an, labangso an abang la aparty tin komat ma apha abaha si latum kamatha si kejok longle ma lapen jongsi ruling ahin pensi keklem pulo tangte lake ruling atum seta lake chokchedetlo, jongsi komane agent jongsi klem pulo tangte seta BLO jongsi keklem pulo tangte la komat ma hala non jitu vote kejok longle atum aneng kamatha halatum aphan a-statement ensi alangtum komat aphan si kejok kangtung ma halangsa vote abang hala pusi dampo. BLO abang alang chokchedetlo, voter list abang paklang nangji apotlo, aphrang pen ave pu ako aphi kedokok labangke tribal aso aphan ka-neglect lo pusi ne mathadamlo. Ke kechengsi ke netum kesung kesung ulu, mane netum vote kejok ni adim abangke Laru lo mati. Ke hadak damlo anke a-list avedet pu. Anke amen ave pu. Itum dak kene la MC arong abang inut ave pu. Anke hadak pen netum damthulo hapu Langjar ahinsi damthulo. Kadokave la gari hum thom hum throk pon mesen hadaksi damthulo. Anke hadak ta list langlo, hadak ta ave. Pen ke hadak pen chevangthu jo anke Mosladeng si damthu. Mosladeng pen hadak ta ave amat anke ne bang ta dak monit aphan dak pasun thai mesensi ne nuvet ha Laru damthusi ne kechek damthu. Ansi hala a-list abang nangpaklangthulo. A-list abang nangpaklanglo anke ajahak ke, ajahak amen abang ne vanlonglo. Anke hala ajahak atum amen ne a-list hala a-slip kevan pen hala dak arong asor aphan ne gari pen ponthulo anke dak latum aphan anke pajoklonglo. Anke ajahak atum aphan ta dak le chiri nangno pu. Anke ne ta ne methang kejoklonglo he dak ne LP school alongsi daksi nephan nangketang amat dak ke ne joklonglo. Anke la pass kedam ahut ke men ave. Amen ave pusi nangpu.